Кисюляк, Если ты говоришь на табут, биеги крачилер бит, биеги итиги тигар, хоруй дохпут, биеги хитачилер бит, итилеры, кетехеллер, онон бегат билер. Тугу мет алгас камнаме истен эбетер аган кербит боллахатна. Бу итилеры биеха итихатын сеп. Онуха худя худургу социальный сетимге бар бар бит, биеги ватсап нюмерге. Бу билеген экранга тақсар. Агас тауысуесу он тюет, 229 сүрбекке 612 ден нюмерге итин. Бастан ток тентылы сурьяғыт. Онтон итигитин, хоригутун на картаскагатин, акатин, хантин, ипкатин, хаяндагане билетеринген эгине кирдеби. Онун кини доктор, бегини кетери бирге болун, хари сирге хабари бакка бу кихе бегини кетери тенгон яндан. Инграб. Уанна бастыка хамандын гитта, бергута студияга көрсөбү. Бастыка хамандын. Инграб. Ой, Асен Владимирович, Джакуске корет медицины кинен рентген лаборанан. Улялир, кени канеттен кален олорор Петр Павлович Ахлопков, афтезиатрия, фельдшер лаборана. Белен кирсиоғын. Семенова Александра Гаврилевна, кардиолог Брас, республикатағы, екі сөмердағы балыға кардиолог Браға. Ағат дилей кирсиобет. Уанна волонтер-медик Декабрина Фанасевна Горохова. Итек яғады. Александра Гаврилевна, республикадағы балыға, екі сөмердағы балыға кардиолог бұрағын, рахаттон, лахан эпетнес, әйеқі сатар болуқта, оның жебен өлең тұғынан көрдік. Олақ тұлғастық, ағайық тұлынан қайдық ән ғынылығын. Аннупа, кихи организмы гар хамай тот луктах сурях булар. Олихин бу раз болан дарубия хаста булгар лелен. Барда Джон бар дарубай булары гар бары лелибит.
Олысышыгай, онын декірдік кейі бір самы сүрін чағын әмтір, оны чөлігер түйірер кейі ұлан, онын кәскеллік біраз кәсіптейлер бағыр иққа. Де волонтер медиктен, декабрина фанасиевна, ән бұ волонтер медиктен кеме ете тұғының қырты қырды дейтірі? Арысы етағы түмсі волонтер медики бұ сақасерін ағыт салатыттан кәлін алыра бұн. Білген бәйім Қытығылы Еленгі Федеральный университет медицинский институт 2 курсын ұстыжаны болы бұн. Бұ беге волонтер медики қамса бұ түмсі бүтігер чөл олығы пропагандалағын ден болар. Сүрін сыл бұтыр сұрық бұт. Онына не медицинская, не медицинская ден арықсыр. Олы бетер медицинская ден болығына бұ класс жағығар, бұ келер кескелер бетегер осколоғылыр ғар. Чөл олығы пропагандалы бұд. Онтын не медицинская ден бұ же істаз бұ субботу не өген бары такерсер. Очагон олох бу дуробия хараста булгар булярихтах жон эрдеттен дагатин кетер билсен жону сергени дуробай чол олохтах булар тугар инград жон буллах. Дай чугай бүгүн биги бу студия бутигар медицина эгетин эдер улхеттерин көрүбүт олус эсергалы көрүгдастык оно тане хас тилер багарабутсап. Кубусту потен долгий бу потен керха кайдувут бүгүн биги тегорико столга бейвитер барбут тердюбут бары бейвитин кетер билсебит бары бир эгага улали хамнысыл жабут жон дуробиятын тугар улали бит. Онна билигин биги көрөчүлөр бит итилергар бу хоридурга белемден эбит. Жара бир, эки, үс жакан. Бастыкы итинин бихеха Антонина Березина ханлас лухтан берер. Жара Антонина Березина итита, ити болгоюн. Сүз нуллах чыгыла тох ден аттанары тох ден болары. Береме барда. Сүрмі жаге толпиду бұд. Сүз нуллах. Миллион алтын нуллах дек. Триллион. Триллион. По-моему, тох ден болары. Сүз ден по... Сүз ден тох ден болары. Сүз нуллах ден. Хамы билер бидан, хамы улахан. Миллион, триллион, квадриллион. Гуголден. Гуголден? Ага, ел. Касын улағы. Касын улағы. Самы бях гугл? Гуголден хамы дэр бақтық. Аны тем халады, мэй дэр бидан, гуголден. Олен тек гуголден бидан, кен улағы тек гудык, бля, ноли типа. Ааа. Олу тем улағы. Ачан тэн гугл дэр болан дэн бэ? Антон тебе было. Сюз ну лах чайла, то ты мне бей гугл зубы. Сюзтен. Сюзтен. А ты... Сюзтен по... Эти тугны омуктаган дахнан то ты мне лариде. Квадриллион, триллион. Нет, это другой. Это хан ты гречкой гугл твой. Мало было. Дай время биттен. Хапытан Айсен, бу эйтыга кем хоруй дурый? Бу эйтыга бен хоруй дуром. Сүйіс нұлақ чығылы ден тоқтың? Сүйіс нұлақ чығыла бігі ханауытынан Google дем болар. Бір Google дем. Google дем. Әйге бұй етігі құрыдатығыт, Антонина Березина құрыям Google дем. Етігі құрыйым тобылды бұд, бір балы бәвітер сұрынды бұд. Құрый! Бұ история тілін күрдіға тенжі тауысын соқты тағы сыллаққа. Эдвард Казнерден Америка математика сен бір аттырын күтті. Күлейді сілден бұ сыйпыралар тұстарынан кепсеп біттер. Улахан сыйпыралар тұстарынан, оны оқа арай сүйіс нұллақ сыйпыра аты соға бек. Оны сен бір аты бір тоғыз састақ ол, Милтон Сиротты ден бір аты Google ден аттақ болын ден әтен көбіспет. Оны кене бұ математик болын тенжі тауысын стүрден сыллаққа. Эдвард Казнер Деймс Ньюман ден ұчынайдың математикаға саңа аттырден нөйшіне үлі сұриян, бұ сүйіс нұллақ сыйпыра Google ден аттымын. Онын әғарды болықтың бір балы бәғат ер сұрнағы. Бігі көрешіктер Антонинаға итігір мақтаны бұд, аны білеген екіс итіні болғой бұд. Екіс итіні бүгін бігі қат шорапчылы ғұттан Дмитрий Павлов берер. Павел Пенигин, тәнші 1915 сыллаға аңбасты күтін көңіл тұстуға аңды үйді чемпионы бол бұдан. Әте қая құраққа бол бұдай. Рахам бағы бұдай. Біреме бар да. Павел Пенигин. Павел 1915 сыллаға да? 1915 сыллаға. Олимпийский чемпион? Олимпийский, аха. Бұл ғады бұда. Такы бұл... 1915 сыллаға қынып? Аңды үйді чемпионады бұл олимпийский бұдақ та. 1915 сыллаға. Милан бұлақта. Ох. Қандары... Милан бұлақта. Ох. Европейский страна бұлақта. Или европейский страна бұлақта деді, по-моему. Америка бұлақта деді.
Чикаго, хох, Чикаго вот тогда. Канада, да. Тут Торонто вот тогда, да? О, Торонто, да? Никуда было. Вон, хох. Хадер не. Торонто, о, да. Торонто, да, похоже. Да, Торонто. Ами тоже. Я время бюттен. Бу Дмитрий Павлов тем биги чарапчатан и подкрадчи бют и ты тигар хорю кем берей айсен. Бу и тига биган Александра хорю берей. Дяра Александра хорю стебит. Это он без слаха. Анды дуга анды иду чемпионат игр кине кайлах бул бута и те кайо коркатей. Это биги она вот тигар. Это он без слаха. Торонто, коробка володу. Торонто, коробка. Торонто, ден. Павел Пенегин, анды иду чемпиона, ден. Иддюкаты, и кунгульту стуга, ан бастыкатын кене Минской коробка. Па! О! Маджастер, что ты брали любит, бери гуситины. Истебит гуситины, бегун джакуска коротлохтова Нина Корнилова берер. Болгоюн, и ты. Сахасирен географический ортото. Каннук улус кабари. Ортото. Ортото. Ровно, по-моему, кабея юга лагата. Да, он их тарбута. Ага, ровно кабея. Ровно кабея. Хана, мин одну группу, не кабея, не хайертик. Эппите, да? Эппите, да. Мин кабея юга лагата, мин дом, олох, хама, центр. Центр, ден. А то, ну, курдук. Манан были тохтар троллар. Центральные улусы троллар. Мантан были ухебрини. Кабея были того уже Сиекен көл, севен көл дендер уже хоту күлдіға алылар, но уже кәбәйге кейт бейділдер көйдіғы. Ойын тек гарнисы күлдік қондықар, жоғына бітіраттөр, манна уже тоқтар қаланлар, бүлі үйім қалақ бітті, бүлі гарнисы та қаланлар, бейрет өзі хоту қаланлар, оромдар тұтынам тұрымда. Оңдық қаланлар, оромдар тұтынам. Декабрина. Декабрина, Аверия. Где ради декабрина? Буса хотелен географический ортото, хамеха ортото болар, кебей улуга. Эгэ итэгэтэн хиттэбэ, хоригутэн билэйн реклама кэнтэн билэх бит. Толкуйда оня кэй беревлятэн салгы итэр, бихэгэ сөтэгэл көрэчэлэр бидэттэн ыйтылары ылабыттэн санатабыт, эхэгэ бэгэт ыйтылар гэтэн ватсап нюмэргэ. Ағыс 914-229 сүрбэкке 612 дэн нюмэргэ ыйталырын, банна хаяндағына ақытын солгутын, хантын ыпыккэтын, қартысқағытын, онна ыйтыгэ хоруйгутын эмэ белэтэн ыйтарын дэн ыңырабыт. Кім білетін, кәлер неделяға бағар, күнді көрәчім ән ыйтыгар, бігігі күттәчілер бұд, құрый доқтырам. Бүгін бігігі күткөрәчілер бет ыйтыларығар амарақ күттен аттақ, қаманда құрыйду олырыр, онына білігін бұ Нина Корнилова ден жүкізгі көрттан ыйыппыт, күткөрәчі бет ыйтыгар, кенелер кәбәйі ұлығығар ден құрыйу берділер. Өскөтін әйгі толкүйдіргүт сәбән көлден әтер болақытына әте орыннақ, оларын манна ұйыты саха сірін кеверскер тұта қанның ұлысқа ден. Олата манна сөпті құруя жаңыр ұйыны бар ден болар. Сәбән көлттен сүз 5 километр тәйтчі жаңы ұлығын қырын ұсатығар сөпті бәр. Өскөтін кеверскер әттіген ұлың көрдіққа сүз 5 километр тәйтчі қайы бұғығар тұхынчағы сүз метрі үддікке бар әбет. Бұл 6-11 градус 11 минуте қоту кергімтіға. Онтон сүйіс 30 градус 4 минуте әлін сытар тұхынча ағы сүз метрі үддіктіға қайы үддігар бар ден білетілдер. Сәбән көлден сөпір әрі ұйыты қанны құлысқа ден әті. Құмай қайын бал әбілді бәді. Білеген 400 ұйытығы керебет. 400 болғойын ұйтыны көрір онына істер болуын ден әсетігілі ұңырабын. Бігеғі бір көрәтші біт қантын ұйпытын білдір бәді қарары Александр Ефимова ден атын, онына қартысқатын бігеге бұлды бұд, онын Александр Ефимова ұйтытын болғойы бұд. Болғойын ұйты. Ұғын ағын сүйігер күсім ұйтын саға бөлті біт ұрдақ, қаңыз қарағар оғы ұтығын күрдік Ойору олырыр бағы бұтын күрдің сантағар таңылақ, тәліріттегі состардағы боспалағы тәбірдің сәрейді қағаты түйіғар қалыен түспіт. Үлін аға қырықтыйын әрір әмәқсін ден қанның литературның герой мәтіретей. Әйгі ұсқолағы өріппіт.
айым негет. Береме барда. Чеду толкуйдан. Остори буду алхаду. Олон токундук ди? Олон токундук. Ана ахсын бутаса. Ана ахсын ха. Азат толкана. Ахада төйтөйгөр калыя түшпүт. Элин ахкыры кере тамя. Тал талам ахсын бутас. Кырык деген эрел эме ахсын дилатан ха эме ахсын бутак бу. А. Нахак жаз бутак. Огунан баран күшүгөр кү. Туура абаха курдук булай ди. Мен бир мендер абагын деп бес сынакта бир экенин абагын болмаса алатыны алатыны да бар мен төөр болгон ахан керер о бир абакта билбиле ата мында оны дар ширине бай деп алам ос болуп мен бодо а мен кум батырым бар бодо алам хокуп алам хатып болотан сонда кара кысаня бактылар бул ата мен жолу жүрүн кум батыр ата именно бул туугун герой бир эме бүттү. Олыс үчүгэй толкуйдар болуулар, аны билеген Асен Бойтыга ким хоридури? Бойтыга бияхан Петр эри Петтега. Петр, дэри Петр. Оскула тағы саспынын санан ағы бұд. Саха литература тұн урога. Докудан көрдевет. Така сәттевет. Те, Нюргун Батуртын да. Олонко. Олонко, Нюргун Батуртын. Мен бите болдым. Дихан атыгыт. Онтан Бухатардан. Олон кокурдук. Нюркун Батур. Александра Хория кине бу кырыктах ден тылыгар бул кырыктыен эрердене бүнне болгон тынул бу темеханы ихбар орунна бу кырдык билетер гылы үчүгей образ болбатах. Онна кине оттон этергылы ме бир тох олуна омсолох герой бүгүн билдир булади. Бу эрели кристин качыгыр ден эмнетигер. Качыгыры сордур кетчеге кетирин эметирине. Эме бал комо кен со. Качыгыр де. Качыгыр дени хеге ак пополук та хатыр эрели кристин осколага барыта биле инак. Ок нам бак доктор дэвэпин. Их трок не бывай. Дэшүгэ. Билген битехик бу итиге хори дургу келле бехис итине болгоё. Бехиха бехис итине жокускур. Санат ихите хоғы чүгей, молодестер. Христина Самсонова ұйыты там. Болғойын ұйыты. Бразилиян үйленетін сударыстығын айттыла қанлығы дер. Бірема барда. Испанский тілі? Португальский. Португальский. Португальский, ага. Жақат. Только ғыным мұры, онда әмі бұйып, нұрғы бақты қасқа. Португальский. Португальский. Португальский болады. Колонизаторы были португалы. Португалы были. Французские. Португальские, да? Португальские, точно. Эрелях был охот на хуй дохот на цеп. Только вот только и доха. Лучше такой дом. Потому что... Крэндах ты меня, крэндах ты меня, хайдах ты меня наградит, Лерей. Это был бразильский сериал, курочку. Португальский. Португалия, куда ты иди? Испанский. Испанский, по-моему, и мексиканский. Бразильский. Его мексиканский на каком-то языке хая был. Ты хаста мандр тохтар бар. Амбас там Португалия. Хин бир Европа хаян кирен бар дайды. Ну, бирдан тылар. Очтауы португальский. Португальский да. Секундерит бәті дебютте, тәхеге айтыға құрыйы тұғылып бұғыла. Дересен, қаматан бұғытына кеме? Бұй айтыға құрыйыға Александра. Да, Александра. Бұй ғана бұтығар Бразилия португальскай тұлынан ғаңырыр деген өт. Бразилия сериалын әлбағы көрбіт бұғыла. Атын қырадақ бұтыны көрсетші деп елі. Тұп ерой каналға бары да көрбіт бұп болы мен әріп отақ. Тоғыз чатын. Тоғыз чатын. Оны өйдеті бұт. Әйге құридаты күт, манна Бразилияға 715 арас тұлынан саңыралы. Оларын сударыстығын әттіл кенілерге бір соғытақ бар. Бұ португалия тұла. Ой. Сериал көрбіпіт тұхаға тағысты деққа. Қай доғыттыр, оныңға бұттан бігігі көрәтшілер бет етілері гар, бес етігі бартығар құрыдаты бұд, қай қайдақ тіғана түйді? Құрын. Хән тұқыдаққа әп, бірімен күлгі әп, құлым берді. Толқы дүрге де.
Айсен Александра Декабрина Петр, яха бастыконюну бугурду кёхтёхты кытты бүкітер мақтына бын, уаны білеген бігеге әйгене кытта үхіс түйімі қадере, көрсі қадере дейбіт. Мақтал болын, күнді көрәшілер бі білеген бігеге әккес қаманданы, көрсі бүт. Я биеге экс команданы гетта студия бутыгар көрестибит, остол бутыгар олоттубут. Кенергетере билси хэгэн, бүгін онню капитана Святослав Андреевич Сафраниев өтекэхэнэн. Бу Саха Республикеттен уэрэх эгеттігер үлэлир джон бир иделлэх союзтарын холбогугун өтчат сүбэтін бересидателі болар. Станислав Сафраниев бүгін оннюр. Онюбут команда капитана. Кенегентен олорор Иван Иванович Андреев. А яка гатен сахателен, она литература, то начутала педагог, организатор. Уанна кинекенеттен Ирина Владимировна Грединская, джокуске корат Валерий Ильич Кузьмин, атен сугар отутус, номер дех ортоскола историю чутала. Уанна Василий Николаевич Семенов, джокуске корат сеттис, номер дех ортоскола, сахателен, она литература, то начутала. Итоги, Ханна. Итоги. Хайя, бүгін, әме бір урокутын бітерен, алтыр ұлғы бұға саңаран, бүгін кейхайығы сәңгіна тария, бігігін нюптыр кәлігіт. Күнгіт қада қастын? Олыс, интерегенедік, Антон, ос қолаға, бұл үйерақ тәрілтелері өлелі жонларғы күн барта интерегенедік ағар, тауды дыққа бігігі хамай. Бұл бігігі иннеке көлінелер бүтін күтөлілер бұламыт, олыс олығын ден астына бұт. Иван Иванович, мені итін итіх бұмбарығын. Айықы ғатығар ән сақатылының литературатын өретерін тағанан педагог-организатор денеді ләқтен, олады әдеу ғолыр барыларын түмер кенілер өректерін тағанан тірәхінерін тәрерке олықтақын. Оғолыры жәбілеген кәмінген қайдақ сағатытар, аралдытар, кенілері қайдақ итер сұрып тұрарай. Бұл бігі әскола бұл, ұраты әскола болар. Тәрияетші боларын бұғытынан бұл ұғылару сақалы әгеға, сақалы серге туымға, үгестерге етәбіт. Әттінен барыта ағыр, онынан тұн мен бір өсі бір ұлаған сұрғым ден әті бігі әскола бұл тәрінен оғы бәйті салайынар түм сүйтін алайығын. Оттын Ирина Владимировна мен отутыс немерді қосқолаға сілджан көрбітім Валерий Ильич атын сүгерін, оны кенет оғанын әлбәқ ехетіндері барын, онын жа оғаларғы бұ бігігі Валерий Ильич Кузьмин атын өйтетеге тұқ үлелерді тәлбәқ болуқта, қонтан самы сүрінен әйеге түгі тағыр. Оты білі, бұйыл ноябрыға сәтенеге бігігі Валерий Ильич Кузьмин сүйсағын көрсе өрігі жабыт. Онын бәлімнен не күсті әқтік бара тұрар. Жа Василий Николаевич таныйтық. Василий Николаевич, біліңі кен өтчата бұл түрәбіт тұлы өретеге түхі болғым тұлауын. Бүгін республика бұтығар түрәбіт тұлы литературан өретеге олыс ұлаған бұпростор тұралылар. Оның ата кендеге кемге жекерген болғыны ететер бігі сақабыт тұлын литературатын өретеге түрпіттер тұлларын оғыны осқолаға сақатылынан өретеге ұтарек әлейлері бігі қаулыс үрдік тағамы береді қынада. Оның тұн түрпіттері сақатылын оғылар күтілер өретергетер оның осқолаларға күсті әуелі барарығар бігі әңірауыд. Жәрі Святослав, әйгі қамандаға таты білігінде кемден болдың? Жәрі, кемден болдың? Сайдам. Сайдам дейін. Сайдам дейін қамандаға бігі сетегілері бағырығын. Күдің ұрайшылар бігі сөтігіл саната бұд. Әйгіттен WhatsApp үлжет бұғытынан үйтілер күтін кәтіға олыра бұд. Ағыс 914-219 сүрбекке 612 дейін өмерге үйтілер күтін бере қытын сөп. Оны тағанан күттен бағалақтар әмея сұрыярын, білсәрін дейін ұңыра бұд. Бүгін бігі күттәтшілер бұд әмея күрдік кәләңгіт бұманна оннан күрәтшілер бұд үйтілергер құрыды қытын сөп. Оның бұқа бар күтін бігіні күтірі білгі болы күтір ұңыра бұд. Амарық көт ден, оңна сайдам ден аттымыт командалар бүгін бігіге оңню бұтығар күттілілер, бастықы команданы күтті білісі бүппет, кенілері көрбіппет, оңнюларын түмікті әтіпет. Онтон үхіс төймек көрсек. Білген әне кіз команды керін ұлырыр, бұл жекуске көрік көбілі қамны хеджер әдер кескілләк ұчуутал жон, оңна сайдам ден атта команды болы қапытан Святослав Сафраниев.
Эге оньюга белемгет. Айна Татаринова айтар. Болгоюн. Россияга кая сүбекке төрүт белье быгытынан билдери. Маны чапчулан эттакка национальный символ дед. Россия национальный символ. Время барда. Сибекке. Ромашка. Ромашка. Россия была анкунюгерин, были ватсапка хатским бедкали. Ромашкалар бар була чахаяван. А Россия где манны день семьи, день круг ромашка была. Ромашка была. Эге ромашка дьон хори дур була хатна хори бут самай сеп. Россияга национальный символ дьон төрүт беле быхытынан ромашка себеккене билетилдере бит. Белоруссияга василёк, Кытайга нарцисс себекке, мак кигинде саналып кет. Украина. Украина подсолнух анан дугуга битте. Францияга лилия. Курдук бийлиги Франция бит. Англияга ханыкчи? Роза гүлү. Роза дьон сөп кетегет. Алый белый роза. Тюльпан дьон Нидерландага, онна Англияга ме тюльпан болон сөпөбит. Сәбдебілеген екі сейтіне болғой бұд. Мағдастыр бастықы етігі бір құрыйты бұл бұд. Екі сейтіне бүгін жақыз бүлі ұлғыттан Айсен, Айысен Егоров берер. Болғойын. Андыңдыға соғыта күхі кеміс мәтік белелер. Вратар кемей. Время барда. Кем? Яшын. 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 Лев Яшын. Асы кем бары? Хоқ, кенерал бұда. Кенерал бұда. Точно білем. Он обладает. Был кем мерил бы-то? Мудрич арал бы-то. Мудрич арал бы-то был, ага. А так? Ол инер бар-то? Лев Яшин. Лев Яшин, ага. Лев, Лев, Олег Потах, Лев Яшин. Олег Яшин. Лев, Лев Яшин. Хохой. Ага, Лев, Лев Яшин. Вот он, кызыл кумыш мяши, тух их мерил. Тухка... Это выдающийся. Ну, Европага... Сыл тумюгінен хамай, үшугай көддүрюля хамай... Эльбех, эльбех, белеле. Хо, эльбех, эльбех кыйыга туон вкладын укпут кейден. Он бит эк соқтар. Оты яшын точно братар. Точно братар. Лев яшын. Чемпионатын не эльбехтеп кесейтер. Да, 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 да. Тит точно. Тебе хи эпепетин берерге. Белемит. Белемит. Белем соғысқы тияқытын тұн береме бүт бітті, қорғы толқы дұр бұт еніне бұ береме хигарайығы қорғы белеме тетігі жарай кем қорғы дұры? Бұ вопрос көпеттеға ғамай спортивный көрір білерсе білер кейбет Ирина. Жар Ирина. Бе пеппет Лев Яшын болыр. Лев Яшынден, әтеген тәңінші тауысы салтты оңыз сыллаққа, бұ бәлені Динамоға оңыр әсесірес сөмедімі қамантын Лев Яшын. Екі сейтіге ме бал әбеліне, біліңгіте әге екі бал ұлын ұлырағыт, әне болғойын үхі сейті. Үхі сейтіңді бүгін Иван Игнатьев, Чукуске көрттен берер. Бес мүхақ сол көбайда қартшы сірей түгер Архангельске корокатурар Петр I памытыне өкестер, онтон қартшын әргеті тұттаққа ол келін әттүгер туық ойуланмады. Береме барда. Саяна Шуршинская ГЕС қанық өпері әді. Бейгіна көйді. Мүхақтақ бұдықта. Мүхақтақ, мүхақтақ. 500-ка фиолетовай дейді. Ага, фиолетовай. Петр I барда.
Петр Первый, ага. Сереть Петр Первый. А ты били холодно корот кострубата? Или бирге памятник? Бирге памятник, ага, бирге тюр. Корот тоже. Корот достопримечательный, ага, девку думаю, значимый голос. Именно архангельский кенин. Архангельский. Ох. Вот архангельский кенин был. Архангельский. Ох, хотя был Петр Первый, архангельский корот, который памятник, уже бар. Уже бар. Олата, бирге тюр, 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 у меня деньги нумизматы не тиме. Деньги вара. Только эрге эрге хотелары муньян гаджан алганга Дэвид хотел утинти гаджан карбадах пни. Архангельская. Вот она. Гест. Алханы. Ага, че олди хотя. Он эрге. Дере нумизматика этим детям, да, Святослав? Вот он, ну, этим, банистик был он хабат. Ну, че, был по проскаме хору берега, Иван, будущий нумизматик. Дере Иван, был и ты хору бут, то хочу. Он олс, дере хатты бут, хобу хас куня, тутар хатчу бут болла, деди. Олерен белетен кырбет эвип бит. Онда, бер был, Саяна Шушенская ГЭС РВ Карахпар Костер. Ну, аратын кимбир хабахтын, тун инки ханым. Итере хоруйдап. ГЭС летин. ГЭС. Без мяг салкувайдах харчыга Элина Тюретепи Пикурдыгар Хангельский город. Онно Петр Первый памятнига морской вокзал тагар турара Костеревит боллагына. Келина Тюгер Юан Предтеча атнан Таңараджета онна колокольни Костер. Хамайхэн. Иван Геннадьев и Титыгар Хоруйта Булбатывыт, Анна Белегин, Болгоюн, Тердюс Итыга Киребит, Тердюс Итыны Бихехаберер, Эмэнджакузская Куртолохтога, Степан Парников. Болгоюн. Беген неметр, білген әкіранға қарысқа тақсыға ұнышыды көрін, беген неметрілік екке столбаттан ағуғын метрілік кабел ұйынан тұрар. Өскөтін кабел ортото сірге 10 метр тейбәке тұрар боллағына. Өден көрін. Остолбалар икердылары төхі болар еген. Маны үшік әдік тол күтіп үсібілді беген дейін, әте нулары көстер, беген неметрілік екке столбаттан ағуғын метрілік кабел ұйынан тұрар. Өскөтін кабелер тұрта сірге 10 метр тейбәке тұрар боллағына столбалар икердылары төхі болар еген. Береме барда. Ағуғын метр. Ага, математика. Он метр. Я пас. Он метр. Беген ден көнерін көрбіт. Беген метр, беген метр. Он метр ляг стухти. Иди, вот чистая математика. Иди, вот там так. Иди, ханы. Тюрдын дағыны. Теория Пифагора, да? Тюрдын дағыны. Эх, тухти. А были гипотенуза индин. И как доллары от тебя не индин было, не? Лата... Сергей, он метр тебе, который? Он метр тебе. А он метр то ухом было такое? Кылгас полар было, кылгас полар. Да я кылгас полар. Кылгас. Ама хайдах, кылгас полар было. Так, кылгас полар. Время бежит. Таким день тох тебя ходит анкрути. Василий. Святослав. Бухаруга тахамай математик пыт. Василий пите. Кера Василий. Бивисю асана утер отут метр был тах. Того отут тети гити? Агухон метр да кабель ухун ухуна был ладит та. Ити Икарды тыгар түс пүтіттен ылан көгіретін көрді бітті, оны 10 метрі қағылдылаға де. Атын фоттан көріп бітті, отыт тен тағырды бітті. Дәбіліген, әйгі етігі құрыу бердігіт, Иван Игнатьев, Степан Парников етігі. Банны бігі құрыу бұт, көрігі құрдық, остолбалар сыста тұралар. Мандык бросили тоха кабели, она где-то хотела 2 метра болар. Бадам на пула. Сергей дере 1 метра. Бекет урар. Уанна. Беген нахпытты. Беген де беген. Хоте урвуя, урвуя букуясте. Букуяра ведь. Букуяра. Уруян. Энеке и попыла, бекет урар, че Степан Парников. А бадам на пула, где? Интригене еще и тыга.
махтанабун. Мана бигун биги Степанов, Степан Парников тыке сетебит, олох телепинигер ремен тэхэ. Хайдагай бу того маннгиден эме бэттен чокайда бутым, онна кине кине хоруй бир битер билен тэхэ. Чөрдүн дэ чөрдүн дэ. Цветослав Сепко хэтер. Комехэ мне бал эме билдебет. Урухия. Битехик бехис итине болгой бут. Бүгүн бихэ кебе юлугуттан Надежда Эверстова ыйтар. Болгоюм. Берерин беске ябыт, сомого да моксол тата тугуй. Береме барда. Беске ябыт. Берерин беске ябыт, унарын умнан кирспит. Омата. Кетчеге. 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 Неблагодарный ден тухлыгы. Кетчеге кыңас да. Махталым бат, махтана. Ага. Махталым бат. Кетчеге ёй дәвәт кейін дейін. Кетчеге. Дене қаны қайым неге бар дейін. Берерин беске ябыт, унарын умнан кирспит. Кетчеге бай. Кем тұқта? Кулаковский. Кулаковский, ага. Это кетчегей бай, баямата. Ага. Олонны бар, де? Берерин беске я. Унырнын. Ага, олонны солтатын. Біле мәде дәққа ғымақ тұнар. Мәде дәққа мәде дәққа. Ағалды дәққа. Ағалды дәққа антаққа яр. Антаққа яр, де? Ага. Ча, ача, ача. Кулаковской, кетчегей бай, баямата. А баяматыттан, ача, неген ғолтада тұқтен болды? Көңіз. Көңіз. Кетчегей кейін. Кетчегей кейін. Унан кебис бит, беске ябыт. Уян кәрт. Өйдәбет, өйдәбет. Көңіз өйдәбет, дұқтен. Утон нүк смысл лақ бөді. Ол ұяс кет мұнды мұнай істі. Да, сағат ұлылар, сағат ұлымшы толылары, үккен ұтырты көрсі ұлырындар, хоруи айты ұлылар бұғыла, кем хоруи дұры? Вася. Дәрі Василий. Бүгі саға литературатың түріттәй әчәлесе сөз Кулаковской поэматығар, кетчегей бай поэматығар. Бұл литература сүрін ұратыда бұл байтыла, сақатыла байын көндірір болған. Бұл сомаудамаққа бұл берерін беске ябіттен солтата, бұл кетчегей көңіз кейінеділдер. Сөп ол әбіта... Мәдей тәқімешік күнер, ағалдай тақанта қайырден ұты салғы тағымны барар. Бұл манна кейі... Қас бейді кейі тұбы олыққа. Үтіу майгылақ, кейіттен аңарды сылыры рәден бұл баққа, кейі-кейі яқы көмілі үйіқтәк, үтіу сығынақ болықтақ. Ден үйретер. Үйретер. Бұрынне. Енегінің құры бұд, бұл берерін бәске ябыттен сомағыды мақсу олтата, кетчеге дедігі. Сәп. Әте құры бұд, самай сәп болар. Бір бал. Күрәчіптер жүздіғам емақ. Күнді доғаттыр білеген бігігі әті көрдің бұл сайддам қаманданы көтірі білісті біт, өнілерін көрді біт, бұйларын түмікті әті біт, аны үхіз түйім әқпетігер бары бірге көрсі өқпет. Оның бігіні көтірі бірге олың қарысырға қал барыма. Білеген манна кейінеттен бұғатырдығылыр көсті өқтірі, қосқөтін әйгі білдіққатына бұ чораны чүгдардың барандығыт қорғығытын берігіт. Чораңы чүгі хабаппыт, білдіққатына білді чүгі хайын. Сәп, дәрі, онюға бәлімбет. Бастықы кейініне барды бұл. Дәрі, амырақ күт. Государственный дети, да? Государственный дети дем қорғы берді бі Саскы керек. Нучалыт е. Жасны дети нучалыт. Кому ехе? Ой, саскы. Сыға. Нағақ саман. Нағақ саман, че өдік көрің білейін кейін әте хағалына дәрекетті. Екі сейтіне болғай бұд. Познакомься с делом и срочно выезжай на место преступления. Кого взять, сам знаешь. Харамаска. Харамаска. Ирина Хорюдата Харамаска ден. Дәрі көрі оңыр, сөпті сыға дұ. Харамаска. Бір бал сайдым хаманды тұр. Барда Амарах Куттарик сауа пыт білеген кәлер кеніне. Форма сүйді ба? Газ сүйді ба? Бұл баттабыттыра. Көрбіттері баттабыттыра. Кенлер бәлерін бұрдыры болған сөйіп әді баттабыттыр жа білген қорғы бұтын істемет. Ким онны әтчім. Ким онны әтчім де әтчім онны кемді? Әтчім онны кем. Қорғы бұтын көре оңыра, сөйін сұйғатын. Амырақ құттырға барады. Аны ұқса баппыт, кейіні бардағаны бейді батты бұт. Төрдіс кейіні. Дәрі бұл ғырыға сайдам. О, аңчық аңчық. Аңчық, чем құрыда атылар. Көре оңыра сөпті сұйғаду. Бағандарынан ұже аңчық. Аңчық. Самыз.
Сорным улан кетсенден антик жана эмнетинен Никита Жуков туруп кинети болдулар. Ага билген аны бехис кинени барып көрөбүт. Маппа. Кинебит эме саңа хагалнатын кытта хоруйу бердилер сайдым хаманда маппа дедилер. Бу Николай Максимович Завлаский чыскана эмнетинен маппа дин болар. Хоруйбутун көрөбүт. Режиссер Алексей Романов, сам из себя. Я рад, что вы тут так и так вот. А вы кюстюбитин кэнтэн ахаджа. Курёху блин, сэпка хоридуу ты сэгава хоридуу. Да, койтан халым балахта. Хоридуу ты. Ай, ох, хасыны көрдилер. Да. Бир, икки, үс, хоридуу. Василий? Токто, сериал, саха национальный контроль, так он. Не, лыр. Бир, икки, үс, хоридуу. Догот, ой, вот это, тан, гитара лыр. Да. Догот, турм буковат. Ох, догот, турм буковат, бот. Ол, сериал бот. Хоридуу? Ой, умна кевистим ди. Ол, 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 үрінтүйн. Ох, ох, ол, үрінтүйн, үрінтүйн бот. Василий, нау, харынды бут. Бир, икки, үс, бир, микки, натын кевис. Тета, ол, үрінтүйн дебде. Ол, Бо. Оло, хори бутын, бите хегер дире, там барам бут. Сыпты берек. Сыпты сыгаду, курек бут. Оло, ырлыун улна кейсін. Да, да, да. Жарат. Барда хеттіс. Чем көлдем ойла қапта? Не пойду я в твой интернат. Декабрина лох сарахачи на хайтурдагана хоруйбут. Көрүңөрө хорую? Оло бар. Оло. Государственный. Самый билер кинебит я декабрина хомой хэхэн баалы батыбы. Бу государственный дети день кинене Александр Лукен режиссердан тагар бытам. Дэнны билеген аксыз кинене көрөбүт. Опа, где вас татуют? Там багас бататуют. Ахсери. Гера, хори будем курить, гера. Это лахки не те. Аллах талым баратын, ара Аллаханды куттамыттыр бұғыла. Баратын идиллер, саамай септе ахурай болла. Дечугай, ити бігі бір дәрістік әлдей бұл нұлтыр жүрістерді абыт, Семен Ирмалаев сценарий ғырғылу кейна. Дәрі тоқсус кейна. Дәрі Александра Аллах үстті тұқтырыйен Александра Баттата. Тоқ әкей. Александра сәрінен-сәрінен барын бір де баттаты. Туғасы білі, ол барар, оны кәлбәт. Оны қызманның сөйдер дейінді ол. Оны тұры сұрық ұйтарылар елен әттен. Өттәң түй, екі біля өкітті. Ол ол. Сөйдер, сөйдер. Бір мекені дейінгі. Құнақ, құнақ тұры. Чырыпчылар мұны көрілі көрілі болақты тұры. Илмин, Ага. Ирина лох куттану куттану баттата. Хоруйбут? Его дочь. Его дочь. Самый? Все. Бал. Его дочь. Имит Юга. Татьяна Эверстова, режиссер Дарбкинета. Блин, бахал себе холо постары келлер яғын. Онна хамандырд хапытаннар. Айсен, онна Светослав. Беги бир мүйтага етілер біткелелер, манна Джокуске корт история таден тема, ано хаде Светлислав историк бүгітнан бүйтілер гэм хоридулы. Джам, бәлемген? Бәлемге. Бир мүйте барда. Большой ден атта хулысыны тэнші таусы суан сәтті сыллаққа рөбілісе кәнне тоқ ден атта бұтырай? Большой. Ким проспект Ленина? Сыға. Білеген бар бұтылыстыва дейтін онғар тоқ тұр бұтай ұрут. Барабудисты едно нугар гостиный двор. Сыгам. Кай губернатор Салаер Кемигар Джокуске. Иван Иванович Краф. Сам и сэп. Джокуске строго тюмата хочет тырхаслаха госпитей.
Тенчал, тюс, отутут. Сыгабастыки кистестах тас тутуханы дженик. Икки тестах тас. Икки тестах та. Антон кимит булла. Воеводская канцелярия. Сыгабастыка тергенкине. Эми курны куржалы, гасин. Бастыки тас туту. Воеводская канцелярия. Джокуская кэлбит бастыки самолёта та. Сипан. Сыга, джекуская хасалаха бастыки сифета фортур бутай. Так, ты хочешь того, что бегу на Коридор бутыр киревит, Святослав. Большой день от Тахулуса. Ты хочешь того, что солнце ты хлаха бастыки. Олуню тагоре блю секен, это великая февральская революция. День ты, он тон бесил болан баран. Октеп улу, октеп рублю секен, на тысячу пите. Он тон, ты хочешь того, что алтоник. Ты хлаха тан, Ленина танцует. Ленина тан, проспектем была. Великим был студент Нугар, эти Н. Гостиный двор ден Ленин был сатан нур турбутетти, там был студент Нугар, был бастыка номер дек, продовольственный магынден, мне так где-то ден открыл ртен. Кайо губернатор Халер Кемир Иван Граф Кемигер, ты же того сюсет, того не сылар дарга, был вот телефон станции лар тут улутра, а строк тенчу алтын студент икал тун студент сылар дака. Кеспитель ол кентен икутский ден аттам. Бастыка кетестах туту ахсыз номер дек оскола. Ага, бастыки отверги. И кетя стахти. Бастыки тас тут вот там воевская канцелярия, кружала отверги генетинча усю сюрбе. Это лаха тут улубут. Вон на джигуске, как бит бастыки самолет, сопфич ден. Сопфич. Тенча то усю бием бир салаха бастыки светофор турбутевит. Бием бир, не? Джара Блиган, а не Сахасирин, медицина, тин, история, тин, тухунан, медицина, дер, улехтери гербиревит, а сен, бир мютене, это хевит. Медицина науката доктора, кёнгол тустуга СССР спордун мастера кимей. Кэта? Мастыка балы гэта инча гусвис агасыллаха ханна халлыг дэй? Агасвис агасыллаха. Мэнна корака. Сыйха бастыка медицинская вирак кэхата ханны гэтэй? Мастыка медицинская вирак. Вирак кэхата. Лечебное дело. Фетчерское дело. Сыйха ютюс ана аняла ден кимей аттылари? Кэта? Сахалартан бастыка дэти бит бирас кимей. Сокольников. Все. Мелодис Бырас, медицина у котен кандидата кемей? Розенбаун. Сахаирига, Сахаирига. Сахаирига. Аран Ирытын Цырдаппы Сахаль Чертуратын Айымнитын кем сүрібітей? Кем не? Аран Ирытын Цырдаппы. Альферович. Сыйга, Сахасирия бастыка тыңаға пірәсені кем аңырбітей? Ой, кем? Петров, Петрович. Джаблигин, отон, эдерки хуланди, медицина, наука, тигар, медицина, тигар, джекир, энерки, ген, он бумане, бюльбетинг, полон все, отон, блигин, джаблигин, була. Хори, дербитин, который был, потом медицина, наука, тен доктора, кюнгюль, тустуга, ССР, спордун, мастера, бу, Алквиат Исидревич Иванов, полар. Алквиат Исидревич, ты читал себе, то, что была, хаскула, кенне, кривожская авиационная, что лишь вас там, верно, урбит, он, дурбитин, пять авиакоманды, кален, авиатехника, нан, улелябит, он, тон, кене, СРФС, чемпиона болан баран медицина институты гар верене кирбит. Бастыка балы гаты инчагы сөз ағыс ұлақ өлі өхмаға сүрбі койкалақ месті тұтылы бұд. Бастыка медицинский верек кығата Якутская, Мурская, Фельдшевская школа ден. Өте хана аняла кет мәрдден. Атон олақ білетір ғалы арын үрітін МТ кәлбит. Проказа. Проказа. Сахалартан бастыгы дейті бі біраз Прокопин Естеревич Сокольников, етінде бір балылың, онна мелодис, медицина, наукатын кандидата, біраз историктен біләлілер, Виталий Тимофеевич Андросов болар. Онна ахайригар бастыгы тыңаға пересені Григорий Михайлович Кокшарская мұр бұд. Тенші тоғысы түрден түйер сылттан бұд тыңаға хирургетін кене әделінітін себедесінің үлі әбіті бұд, онна тыңаны пересілерге саңа неманы тобыл бұд, онан кандидатская диссертация тын сұрый бұд. Бейгі манан бүйінгі оңы бұтын түмікті әті бұд, түміктер бұд барыта бүттілер, жау онна кем кайлақ бұл бұтын күрек бұд. Бұ оңы кайлаға, чеппер оңыға керега. Онна сөзтің чәген басты көптелі оңыруға. Бүлігін бейін студия бітер Сахар Республикатың культуратын түгіна не көгілдіктер. Берез курдук долгумну уставим. Силхонук сикертел курдука туравим. Түргенин мені коғосас салкындын сүппіде. Усту колох кен артыга
бут түмүгө тагыста окурдук амарак куттар билинген балдыра алта онтон ровно алта балдын куһаран сайдым 12 балдыла агар деле кирген бүгүн 12 баланы сайдым тагыста